Kui keegi abiturientidest karjub maahäire, siis panete käed kuklale. Jalad kokku ja pikali maa kannab kokku. Ja passite nii kaua, kuni keegi abiturientidest karjub häire läbi. Maahäire! Käed kuklal ilusti, kõigil on käed kuklal. Meie rebased! Meie rebased! Lubame austada koolitoitu! Lubame austada koolitoitu! Ka seda, mis meile täna antakse! Ka seda, mis meile täna antakse! Lubame mitte raisata ja alati süüa taldrik tühjaks! Lubame mitte raisata ja alati süüa taldrik tühjaks! Oo, jumalik päts! Oo, jumalik päts! Lubame sind kummardada terve gümnaasiumi aja. Lubame sind kummardada terve gümnaasiumi aja. Lubame suhtuda sinusse alandlikult ja austusväärselt. Lubame suhtuda sinusse alandlikult ja austusväärselt. Oo, hea keefir. Oo, hea keefir. Lubame sind tänuväärselt ära juua. Lubame sind tänuväärselt ära juua. Oo, kallid kokatädid! Oo, kallid kokatädid! Lubame ära süüa kõige hea! Lubame ära süüa kõige hea! Ja ka halva, mida meile ette kantakse! Lubame naeratades ära süüa kalasupi! Lubame naeratades ära süüa kalasupi! Aitäh taevaisale! Aitäh taevaisale! Selle imemaitsva lõunasöögi eest! Selle imemaitsva lõunasöögi eest! Reva saamen! Reva saamen!
Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes croak, and the elephant goes toot. Ducks say quack, and fish go blub, and the seal goes ow, ow, ow. But there's one sound that no one knows. What does the fox say? What the fox say? What the fox say? Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. Happy, happy, happy ho. What the fox say? What the fox say? Big blue eyes, pointy nose, chasing mice and digging holes. Tiny paws up the hill. Suddenly you're standing still. Your fur is red, so beautiful, like an angel in disguise. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? How will you speak to that horse? What does the fox say? What the fox say? What the fox say? What the fox say? What does the fox say? The secret of the fox, ancient mystery, somewhere deep in the woods. I know you're hiding. What is your sound? Will we ever know? Will always be a mystery. What do you say? You're my guardian angel, hiding in the woods. What is your sound? Wait up,